Buenas noches, nosotros somos el grupo de los Invencibles. Ahora vamos a procesar, a prender la fogata. Ahora estamos prendiendo la fogata. Metiendo el dedo en él. En este lado también, en este lado. Sí, aparece también lo... Estamos cocinando este huevito ahí. Oh, me fue igual a los dueños, mire. Echa más caído para acá, loco. Oh, no, el fuego está por allá. Los dominicanos van a venir a hablar y después... Vecino, apágate el fuego. Ahora el huevo, diablo, se está quemando la soga. Se va a caer en cualquier momento. No hay más cartones, no hay más cartones, no vean. Se está quemando la soga. Eso está bueno. Ponlo. Diablo. Ni el agua. Mas tu foi para mim que diz que não. Boba, pai. Vamos aqui ver. ¿Cómo, Capi? Tú sabes, Miguel ve yo le son buscando vainas para ponerlo. Tú sabes, no parece porque está de noche, es muy negro. Velo ahí, velo ahí. Ve la fogata, ve la fogata. Y está colgando, se está quemando la soga, pero nada. Pero está colgando ya. Moreno y moreno. Eso, espérate. O assunto está se bucando aí. Avanza los palos, moreno. Ese paso 2, avanzar los palos cuando se están quemando. Echar los palos un chisme para adelante porque tú sabes, se está quemando. Tú sabes, ni el agua está